Я магам он намине легче, кергем медин белитерген аммат ан баста республика тага курахтеги хангалас покровская куратыгар болла. Манна чурапчиттан мен хангаластан намтан амматтан онна хангалас олухуттан агыз чекерген кытынна. Сонун курахтеги түхмектерин тугунан уйбаны югурап кепсир. Дурубилардан качакта жон улустаргар түймеди курахтегилер ахан жоннук туттан параттан киддилер. Югас курдук спартегада хыллыта тойугунан оскола олурун тетимнек ягардын күлеринен сагаланна. Джекерген оролун үддетер, онна оону спортивная түнен сайынлар ақсылтан бұл маңны күрақтегенігі тағыт. Бияны құтығар бұл дұрубетінан қатшықта оғығы ия аға орола үддетәхіне ден болар. Онна бұл спортқа қолыбыра тардан маңны күрақтегенігі тұрлалары ордық темедеті бұйыл. Илля Джекерген капитанлары оғылар барақсаттар сүйрен көтен күттен, ағыларығар инелергер қалген долгүйе вербіт қарақтыра жолдану түгендерінен сағылдар. Уйбан Игуров, Александр Ерков, Сақат Елвенейте, Қаналы Сұлуға.